Amasapen in tabang phat pha imusah u Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho a KTS Cable Network ngailua hin ve jouse kajana kahin pe e. Chutah le tuni nikho a ikihoulimpi diu, loipa Bemtouthang mi jousen ahet jingsa hijongle, ama toh ina kihoulim diu hin, koitabang YouTube lampang hiloule social media platform a lunglutna nei um ahile hiche video hi nangho dinga hung kisem ahi. Chujong chu, amasapen a kahin seinom hin tin, ipi hile, keima min hung introduce ing kating, kamin hile Michael Lalneo Haokip ahin. Hile, self introduction ana nei u hitin, loipa a kon in amasapen in neokhat ama details in seipeh leu kipa um inte. Kipa um e. Tuchung, KTS Cable Network na. Hiche laiya katou hi, kei jong kakiphalam in na. Hichu phat danga chu loi le gol YouTube bol hon, in muna hung nailou lamkai chi kum le, tao kimuto a, interaction video kisem khom jin na. Jongle hitabang a hi kitou khalou hin, kei jong ka nervous in na. Chu masanga chu, ISTV hon chu, pau ni hon ana gel thou in na. Abang a chu mi program na hu va chu, cha chu ana kikhat man poi in na. Ima kipu hijongle, ima kilou hijongle, nahon ngal nei ta na. YouTube langa thanom ho dinga chule, ima dinga chi experience in na. Chi apat na hin kei dinga na. Hichun, kipa um e, kei kamin sei leng na. Kamin tah hile, koi mi jousen het be lou din. Nehgouthang Touthang hin, chule, ka YouTube channel min hile, Bemtouthang tia koi hi na. Kei hi ka umna hile, Saikul lang, Kanggui District, Saikul, ka um lam hi, ka umna. Oh, kipa um in, details kiti le. Eiho masanga chu Bemtouthang tia ihet u hin tun, neokhat details ihe be uvin kipa um in. Ipi pi hile, talk show nga ana lut u hitin. Tuni nikho a hi, question nga tabang in doh diu hin. Hiche hi, YouTuber ahiloule social media platform a lunglutna nei ho dinga, lunglut tah a ingai uva ahile eiho dinga phatchomna inei thei u ahi ti jong chu kaga seinom hin. Amasapen a question, ana dong tau hitin. Bem, amasapen a hin YouTube hi bol ding mong mong a nana kigot nam ahilou ahile, iti sei dam, tulai opportunity na, company ho hung ji phat le, opportunity a houdoh hung chu. Hibanga chu, opportunity a nana boldoh kha ham ahilou ahile, nangman nalungcham tah a nana gel a, nana bol ham ti hi neokhat viewer ho dinga nin sei diu. Kipa um e. Masanga chun kana sei ji thou nan na. Hijongle tua hi, athah a beh in sei kit diu hin na. Chun hi YouTube hi, akisei jing ma banga chu abol jouse in, memorial dia kabol ding kiti soh kei chu. Video kisem ding ti di, ana kisei soh kei hin na. Hinla earning in mu pat teng le khun, than la, itha kipe hin na. Hichu kei jong hin memorial dia kana bol hin na, ti pa sei sei nge. Chu vlog kiti bang chang kana bol di poi, thupi tah video hilou. Lyrics video na. Kana pot pot dan chu, akipat til lai chu, nikhat le hin lyrics video khu khat le hin na. Chule, mi la ho khu kamo upload kit lou na. Anei ho kahol doh, anei ho koma kadoh kit na. Permission kila jin na. Agenthei ta. Tua kanung gel le hin, pon thok sa mong mong hin na. Lyrics video chu pon itin kibol la, a lyrics jouse kijih chai kei na. Tua vang hi kapum ngap chat lou. Ting le, lai tah chun. Iti da, ilunglut ti chun na. Chule, kei, kahung thanop pan na YouTube hi, Saikul langa Hetthimlen ti poi na. Ama hin, ti sei da, YouTube account hon ding dan ana bol ji chu. Achu kavet le hin, katha hung nom in na. Sum kimu thei ti ahin sei chu. Ama chu, sum mu ding chu, yo, agin mang tabang nalai chu. Achu kan bol ka, ama video kavet na, ama video vet toh account hon kakop nalai na chang chu na. Account ka create nalai. Ka create vanga chu kiboipi thei lou. Chu idea um thei lou chu. First time hi achu na. Ta chu, kei jong hiche kibol le phante tia chu lyrics video chu eima hithei le pe kei jong mi pao lou kiboi na. Mi pao lou, mi ham lou kahi. Min thu idon le, adon kadon bol le kichai jeng hin na. Tia chu kei jong, ama video sem kavet na, ta chu kahung kijil hin na. Lyrics video pon tah tah kan bol le. Ta chu YouTube mi kahung thanom doh chule, ti kanu in atahsan lou hin na. Kanu koma kasei hi, sum kimu thei, hita kana boipi chu, atahsan lou. Ta chu kan bui sum kan mu pan na, kanu lungdong in na. Ken kote lungdong, ei kipapi u chu, kathanom chu hethem u hin na. Chu hin. Nge, kipa um e. Tua chu, ihet diu khat, ihet doh khat na chu ipi ham tia ahile, lunglutna nei tah puma thil ibol a le hin na, akilolhing e ti jong chu ihet doh uvin. Chutah le aman, mi pao lou kahi atin ahin, mi am khat sa vang, akam tam jo tai. Ti chu, kasei nom hin tin. Hiche jong kijil chu, ti sei da. YouTube kabol a kon jong hi, Tua hi ka pao hi ki lai chu. YouTube ka bol masanga chu, tua sang ka pao ki chu. Ana kipao lou thei lou na. YouTube hung kibol a, YouTube hung kibol a hi, ti da, umchan jong kijil chu le, pao le jong kijil chu. Camera mai a kito pha na ho na. Chu ka pao ki ang tua hi, ka pao ki na lai chu ha ki lou na, masang sa pai. Hoi bong bong tai tua na. Ipi pi hi le, loipa golpan Bempu in ahin seina chu, neo khat ka ga seidoh nom chu ipi ham tile. Nu le pa te ho hin na, eiho tu khanga i thilbol hi iti sei dem. Atahsanna hi vat chu, ajeh chu, eikhang u hi ana kitoh jep talou. Na, ajeh chu, YouTube langa hita phone mi a kona sum kimu e ti hi isi ana mang tabang hi chu. Chuta jong le ga sei dinga example a. Masanga chu, i pu pa te chun, telephone a mi toh kihou thei ti u, ana pum tahsan lou u chu. Ahivang chomkhat jou a hi, ahung hi thei phat na i pa te hon chu chu ana tahsan kit na. Hiti tabang chu hin, hi chun, muntina um nu le pa, ahilou le, senior te tao te, senior citizen hon, chate ho, keiho, thilbol ho hi, nei support jing uvin. Ajeh chu hilai muna example phatah khat ka koma hin atouvin, ama a kona hi, Bem loipa a kona hi, imudoh thei u. Ajeh chu, hiche platform kiti hi, social media platform kiti hi, future hi, na Bem. Future jong hi. Khonung le, chomkhat u tile min achang changa nan kitoh ding na. Chuchu koima chu koma na kitoh umlou ding ta chu. Ei na. Hiche chu hin, hijeh chu nu le pa te ho hihen lang koi hijongle, i chate naote, alunglutna nei nom a le, loipa kona hin ana veu hitin, ana support u hite ti chu ka ga sei nom hin tin, ipi hile aban question khat ana che u hitin, aban question hi ipi ham tia hile. YouTube video nasem masat pen chu, eiho ahin seitan hijongle ga dong kit u hitin na. Ipi content ham, content jong seitan hijongle avel in dong u hitin. Ipi content ham, ahilou le, hoilai muna nabol ham, na in muna nabol ham, ahilou le, na school kaina mun ham, na loi le gol lah ham na. Ti chu neocha khat nung kipat tan chu. Chu video, first video tiu te, ipi la ham, lyrics le tin, chu jong chu ipi la ham na. Chu chu neokhat nei ga seipeh thei diu ham. Kipa me. Chu a la ho chu kimel chi u tapon na. Tam behseh in. Acha. Hijongle, ti sei da min, ima ki ul min in het patna. Min in het patna video jin sei nge tuin na. Chu, hiche kana bol a patna chu, i 5K ham ka phah nalai in na. 5K ham ka phah in. Cha chi kan bol a chu 10K, 15K het to. Acha. Acha, chi video kisei le. La, chi ha chu video tamtah a kana sem chu jongle. Ei dinga chu, athupi loi ti di in na. Mi dinga chu nijat um in na. Chule mi jong lunghang in. YouTube ma challenge kana bol chu kha ve. Challenge kana bol in tin le. Chu, kin challenge chu ka accept tete ngai ta na. Yes. Chu mipi request a chu. Mi nung, na ha mu ding to vang hi asot phat na chu kimu be lou ding na. Saikul Bazar la, amu on het ding na. Saikul Bazar la, ka bullet chi asan pa ka nei lai chu in na, ti kum mang 2020 corona lai chu in na. Chu, challenge ka accept ma na. Chu, underwear se ka che na. Saikul Bazar la ko, bullet ka tol hin, go ju kit nalai. Chi neo chu kong khan in sian hin na. Chu, ka kihet mo sa ka tol jing na. Hichu ka bol a pat na chu, chi vang ka sumil thei lou in na. Vet dinga nu le pa te, halong me dang na mo me thei jongle. Ka thanopna i a chu, ka bol hin na. Chule challenge ka accept ka bol hin. Bullet ka tol a Saikul Bazar ho rang ka gel hin na. Hicha kona chu jong 5, 10K, 15K an het doh hin. Acha kona chu ma ki le min themkhat in het na chu ki khat hin na. Ti chu video tamtah um jongle, hicha kona min in het jeh a chu, chi video chu ka sumil thei lou na. Kipa min, eihon vang, underwear pum in na pu, na va doh pou te, viral nom jeh in va. Umdan chu kati hi. Mi jouse hin ti sei dam, ijat i bol jongle, iti sei vang khat tabang hilou le, i bol thei pen khat hung um chu, i hung kitoh vang, hung kitoh le le khat na. Tua ga sei dinga, exam bol ho jong ho, government service sun ho jong, lekha them tah tah, i classmate ho, first rank, second rank ho jong, umdan chu, amo jih doh lou. Ahivang a, pass kha lou, high school lai a na. Amo hilou, cha ga jih doh na, chu tabang vang khat um chu. Hibang a chu, na ngau na content la dinga, hiche chu, na viral na khat jong, ahi jin. Kipa jong min ana ve ve kit u hitin chu chu. Kei jong ka mu nai lou hi chu hoi ta, kha themkhat bu ka, koi status ta kana ka mu in, sot lang pe hitan, kei jong ka sumil tan. Ipi hile, thil hi i bol bol phat le hin na. Viral khat hung um ji hilou le, min phauna khat, min hetna khat hung um e ti chu. Chu hi social media platform lunglut ho dinga chu. Na thilbol chu ngahi ve lang bol jom vin ti chu. Ka ga sei nom hin tin. Aban le, aban hi, thupi pen, YouTube bol dinga thupi pen ti dan tai. Hiche hi ipi ham tia ahile earning ahin. Hiche earning hi iti kum a namu pat ham, chutah le ipi video hi na, ipi video a hi na earning tam pen ham ti jong hi neo khat. Amount chat chu hijongle, ti sei dam, ijat tam pen khat chu nei ga seipeh thei diu ham. Ipi min na, earning kamu pat kum na. Kamu pat kum hi 2021. 21 hi na. 21, amelchin alai 21 May 18, ka birthday ni chat a hi na, earning lut hin na. 21, so 2021 May 18 ni a hi ka birthday toh kitoh chat a chu earning hung lut le. Chu birthday. Insung hung birthday kaman u chu chini a chu kei birthday kimang kha lou. Chini kaman kit na earning lut chat kit na. Chu, jong in, hipa dan chu ilunggel jong chu le. Cake kasem u hin na. Ka u nun cake kasem peh a chu cake lim, cake vang chu YouTube lim katahsa ahin na. Kana thanop dan chu kati YouTube la kana boipi dan chu na. Chu 2021 May 18 a hi earning hung masapen hung lut in na, 16K subscriber kanei lai hin na. Acha. Cha chu hung lut in, info, chule, thanop nom kipe chu YouTube la. I tha hung kidon chule, aga sei be le, YouTube kana bol til lai hi, lekha kana kijih doh jin na. Lekha kijih doh a, ban eicha hi, kajih doh sese chu, ban eicha a content kasem jin na. Ijih doh a le, kisumil le, jeh a chu notebook na kajih doh a, ban eicha content video. Ajat, chule, a video in earning alo tam pen. Kisei le, mi thi mana ken sum kamu poi na. Ngailut jal kana bol le hin. Jida mi jat dang ho an ngailu me na. Benny Khongsai kana. Acha. Pu Benny Khongsai ama a hin khu bei ti la na. Ala ho collection kana bol koma kana suhtoh le hin. Chetuang khu views khu 6 lakh sam hin na. Ana phai, chule hiche video khun. Ga chu sei thei na, bu hin na. Chu chu sei leng. Hiche video seh seh khun 60,000 van lo hin na. Acha, acha. Nasa bong bong hi. Chule ken ama thi mana ken sum kalo na hi poi na. Ngailut jal a, ala sese collection kana bol a, kana boi khom le chun. Acha, jat dang nam dang jong angai nom na. Ti da, mi lui khat hi a chu. Athi mo thi min na. Acha, hiche video khun earning chan a hi. Lhase jong hin top earning a bin la hi na. Acha, acha. Henge, kipa me chu. Iti sei dam thil hi sum i vetna i toh teng le hin kimu, sum mu jong ha ai. Sum ve lou a na ngailutna jal a thil i bol teng le vang hin lolhinna aum e ti jong chu, loipa kona i mudoh uvin kipa um in. Ipi hile video hi tamtah i sem jong le khat le ni bou na hung viral ji chu, ahi a chu lungthase pou tin sem jing uvin te ti chu kaga sei nom hin tin. Aban question na lut pai tau hitin, aban question a hi ipi ham ti ahile, hiche YouTube platform hi career langa chepi thei hinam, ahilou ahile. Ajeh chu khangthah tamtah, mi tamtah hi na, social media platform kinei soh kei, hoitah a kimang lou na. Iti sei dam, phat suhmang na bep ma, mang tamjo kium jeh ahi. Hiche hi aphatchomna thei um ahile, career a man thei ahi mu ngol nai, lunglut tah a i bol ahile na. Ti chu, nanga kona, na experience a kona hi, neo khat, khangthah te ho tiu te, ahan lang ho sangin na. Khangthah te ho dinga hi neo khat, career a man thei ahi ti chu neiga seipeh diu ham. Kipa me. Hiche kasei le, kitosot leu hen, career lama chepi thei hin. Kitosot mala chu, kisut la jeng hin na. Hichu pa em lou hin. Ino, ki experience mama hin na. Kisu ke hin. Hichu, hiche lang line a kiche ja hi. Hiche lang line a media, social media lang a hi. Che lou lang kihet lou din na. Chu, kasei le, gal lai jong le na. Kapachat khat chu, mi lou, kasei phat jong hi poi na. Ka o chat khat ka thu kasei bou. Chan mo ko. YouTuber ati le, ata asot nu chu. Asot nu va, chu amang kin su thei, amang jong mi a kin hin na. Aneo pen a kasei le, chong kasei jing ken na, video dang kasei jing ken. Mi le te khun, restaurant ham, hotel ham, neo khat hon jong le. Che YouTuber ho kou chu. Akou va, vlog bol sah va na. Kin, no, sum ei pe tete na hilou le. Chule pe vin kiti poi na. Kitosot ngailut dan a chu. Amaho khun. Akou va vlog abol sah va, ipi ham bol sah lou khun min. Ajot le chu. O te ti um lou hin na. Ti khat le bol jong le. Pa em lou na. Kitosot thei lou. Chun, inge nin hotel ham restaurant ham lang jong le nin kou, nin kou, nin vai vin lang na. Vlog neo khat na mi ti khat tin lai mu ni kiti le chun na. Amaho dang phachom, ei dang phachom in na. Chu, kitosot na um lai se vang i khantou diu. Chule career lang chepi thei na. Kichepi thei ahi na hi jong le, eiho hi population hi khom vin na. Views jong hi, Views hi, a YouTube video hi seida. Man lou thu ai phat na khun views hoi ve. Thupi tah a min an bol ting le khun. Camera thupi tah in tuna in kap phat le khun. A views thi deh jeng in na. Tisa mi chung thu ham helou le, i chung thu ham helou. Sitna lang i phat le khun. An ve tau views ko. Leng jeng in na. Chu, apha lama, ga kisei le, apha lama kitosat lou, ase lama kitosat lou a chu na. Ti chu um doh jin na. Kerala vang hi, na lunglut tah tah, na thanop tah tah lou chepi thei in na. Ti chu, tua hi ma kilou vang a hi. Service te kibang na chu. Acha. Acha, lhasih le hin, na pat tho, pat le, lhasih le mu ni na earning hi. Ti chu, i pat tho le vang chu upai um lou hin na. YouTube vang hi, mi thasih jo, mi thasih jo de poi na. I pon tho, chu le, mi gunchu na. Kei chu ka pon tho ka gunchu kati nei poi na jong le. Na thanop na pa chun. Na thanop na pa chun na jui a le, na gunchu a le na. Na lolhin de Kerala chepi thei ta he, ti kan sei. Yo, pa mi. Gampam ho um chan hu ga ve na hi le. A ki support dan hu. Group a sim va, ti sei dam. Chi share vo, chi like vo, ti tabang Facebook ho ka lut na hi le ka mu ji chu. Ipi ham ti hi le. Facebook, ipi ti ga sam supporter group kiti tabang khat kisem uvin tin. Hiche lai a ho, a YouTube channel ho jouse ho tahdoh ve ta. Hita ho ki support to jeng e, midang ho. Eiho te hi, ipi ti sei dam. Mi khat hung dingdoh tante hi ti phat le hin. Ipi ti ham kasei nom in. So, i sei ai le. Ti sei dam thil hi i sei ai le na. Chi be be kit thei hi jin, chulai chun chai jeng u hitin. Ipi hi le ki support to u hite. Like, subscribe i mi a chu, ei man na di ma cham lou. Chu kei vang chu Pathen lungset a chu kidam pou le. Ka mu jouse, ei mi YouTube hen lang, Facebook hen lang, Instagram hen lang. Ka mu hu ka mi follow na, subscribe hu ka mi. Ka ve lang bell button ho vang ka mi ji lou, ji chu notification tam ji ja na. Subscribe vang bol de hi. Tai ka kigel lha. Ei mi ka mu jouse hu ka mi he bang chun. Koi hi le ki support to diu he. Chi ka bol na hi na sot ta chu kei vang chu YouTuber ho ka ni support ni. Ata chu mu da ta kha chu example a chu ka mu da na hi lou a. Vahsi ho bang chu ka mu da hi lou. Ei vang ka follow tho tho chu ka vet nom ji lou vang a. Ei chu support na khat na na. Ei ti chu hin ei ki support to diu he. Ati lou a hi le social media hi, gampam mi khangtou gam ho hon khinna anei chu. Khinna anei chu. Chu hi chu. Eiho ga sei dinga, brother Bem ho, amaho a bou hi chu. Atam pen 2 lakhs ho, 1.5 ti ho hi chu. Ei a chu, i population a to i te ka a jong le na, i subscriber hi chu, i ki support lou chu chi pi vet sam ti le. Ei vang a he, i tam, i society u hi, vangse ti di ei jeng in neo khat hi, ki support na, la lhasam ji in, ipi hi le, brother pa jong, i support be diu, ama be i semdoh diu ti tabang khat na, i bo i gel u ngai e bon chang kei uva, a koi koi hi le. Nangho jong, koi hi jong le, ita social media platform a lunglutna nei nom uva hi le. Ita hi, hin sei uvin lang i ki support to diu, kei jong ka support diu, nang na support diu. Loipa jong mi phat tah hin, ngailutna jal a tuni nikho a jong hi, keiho ngailutna jal a hung hi bouvin. Keiho thip man, na, chih man imacha hi pon. Ei ngailut jeh uva hung hi bouvin. Ama chi support na khat na hung hin, hijeh in ama chung jong, alai lah hi jong le kipa thu kahin sei kit in. Pipi hi le, aban na chal kit u hitin. Ana kidong be kit le. Album hi na tho jap jap in na, kei jong ka mu ji in album ho hi. Tu chan a hi album hi ijat na tho doh a ahilou a hi le. Hiche hi, hiche album na tho, ai na sa pen a. Na. Ti chu, ni ga seipeh ding, ahilou le koi direction ham, actress koi ham na. Hilai lai mun a na tho ham ti khat hi. Neo khat ni ga seipeh thei ding ham album. Nge. I mel in tah hi ong na. I mel hi tah sa tah hi ong na. Lai. Chu, thei kham kham a kibol hen na. Chun, album ka tho doh hi, ga sim nge na. Tam ho tam poi na. Jong le, thanop jal a chu ana kibol kha hin na. Apat na pen a hi, gel dan ka them poi. Chu ko le hin na. Chu videographer hin, chule direction hin na, abona ho ka loipa Steve na. Acha, acha. SK Steve hin na. Ama hon, abona po doh hin na. Ama na, abona khet hin na. Chu po ama direction ape in, ka bang ka min na, editing abona bol hin na. Chule ama channel a ka upload hin na. Chun, chu apat na hin, abana chule, Lunglai a kati, Lalui hin na. Max Seiboi na sa a ko in ta, Kennedy a cover hin na. Lunglai a ti kun. Mas pen a gel dan ka them poi actress le, Florence Vaiphei hin na. Actor chule kei hin na. A second a chule, Lunglai a hin. Chu ko, U Pauline ho vang chu tap tap pi diu hin na. Kei sumang ka ti poi na. Thao suna nan podoh le, kahung de kati hin na. Achu Lamka langa kache hin na. Achu Kennedy Kipgen. Tua YouTube ma hi Kennedy Kipgen Official kiti na, ama na cover la. Chule ama hin, ama producer ama hin na. Videographer chule Isaac na, Isaac in ka min. Direction chu ama man pi in na. Chule alamdang media na, ama man direction nia vat hung pi pi na. Actress chule Esther ho kip tawang jeni tai na, cha khat nei tai. Ama athum channa chule, hiche vang kei kachang hi poi na, kin katho kasei leng na. Hiche school ai ta ho. Kaloi, kanem Jemi Semboi in, Gochung loi in, Young Phang in. Young Phang Media. Ma kana bol khom in na. Golngai Som. Golngai Som. Da, hiche Golngai Som pai le Gelnel a katho in na. Gelnel to lai Kangpokpi area hin na. Geldan kathem po Kangpokpi area hin. Lunglei a chule Lamka lang hin na. Abana hile, Asi de katho chu kitam ka hai. Oh, min chu. Chu hin na. Chu tong Kangpokpi area ma hin na. Abana hile, high school sim lai na. Tua latest party di hin na. Chu hile, high school sim lai hile, Catherine family sin na, kiap lon hin na. Ama man direction epi, producer vang chu koi kam kin kai kai ta poi na. Amani direction, producer vang, amani bol na koi bol kita poi na. Direction chule James in na, Catherine pa hon a direction a bol hin. Cameraman chule HH Media, en kulin hu in na. Ma khun videographer in chule, nung kasa pian hile, ati sei da. Nge, kadei cha chom hin, nung kasa chom hin na. Nung kasa pian chule, mi, apan na chu, ha, na sa dan chu, pai kinei lou hin na. Florence vang chule, mi, acting thi te le, chat, chat, in hil ji chu Florence khun. Acting kabol ko le, kibol thei lou na. Hiche lai ta, na mu diu hin, Bimang to Stephen in hil hon na. Ti Thomas Ground sa alam pia ho, jan 12 a kipat uva, kana neo, kana sin neo, se, pung khat ang kabol hin na. Chu, ana viral video, na viral na mu diu na, hung viral hin na. Chule, a second, nom kasa pian chule, chi Lunglei a chu na. Lunglei a chu nop dan chu, achi sise kichi a, atho se kitho hin na. Po le, po le, dan se bol hin na. Kadei pian vang chule, si ta tua, chi high school sim lai hon na. Direction jong hoi in, chule camera kikap dan hoi in na. Chule kei jong chang ka fresh pen. Ka fresh pen e chang ka da. Okay. Le, aban hi. Latest, ti sa high school sim jo wa khat um e na. Acha, acha. Chi khu, so lo min ka hi ta, la lui hin na. Khangdong film la lui hoi in na. Singer ala sa koi le, Ngambom Khongsai na, Ngambom Khongsai hin. Actress le Bember Guite na, lai Khingjang ho hin. Chang khu lai a, Kangpokpi sung ka kichai hin na. Ipi le keep upcoming na. Album na tho jing. Lha khat lang ko off ta YouTube na ti vang a chu. Asunga hi album tamtah na tho doh kit. Ata na thil dang boipi ja hin. Ipi le aban ipi project na nei am na abana hi album hihen lang ipi content lang hi ipi na project pi pen neo khat nei ga seipeh diu. Yeah, kipa men na. Chi aban project hi le, jong lunggel tampi kinei jeng na na. Mu ito mo solo ko mo tamtah min. Jong le abana hi. Inchen kisin nei te. Abana hi, album khat nang hi, Catherine pan a gong kit in na. Hiche a gon hi, iti la ka bol ding vang hi, akisei thei poi jong le. Kei kong on ting le na. Khat la chun Catherine pa, James in. Amaho, channel a dinga khu. Catherine pa hon, Catherine pa hon i sim, kei sim. Kei te sim doi tai pa. Ama i sim, lai kong to kai bo. Ama te sim, ama nan te sim. Ama pan project nga hi, album neo neo hung mai thei in na. Jong la bana che, a kitoh nai lou ni chun kisei thei poi na. Lampi me. I plan ho hi, mo sei sei a la feel nom e, sei lou chu pha jo e. Sei so pha le na viau te na. Lou a to ne. Chu chu hi. Tata hi chu hi lunggel ho hi na. I seidoh masat na, mi koma idea i share a le. Chu hi feel nom chu. Ai, atam jo hi. Lungthim a kikoi a tohdoh phat na min mo nan ti ti pa hi na. Chu chu social media dinga natong, thilo, thil lam, alunglut ho, achi jing ho, na, continue bol ho dinga, chu chu idea khat hi ti jong chu, kasei nom in tin. Chu tale, social media platform i lut ding le hin, enge, my faceless YouTuber jong um na, ya, no me jong le. Chu a kona chu personality jong le ki develop thei e, na, he chon dan, mi hin dan, pao dan, mi la um dan ti ho jong hi, social media platform a kona hin, loipa a kona hi ga kihedoh thei khat chu ahin, hijeh chun kipa um in, ipi hile YouTube career na nan bol sunga hi, mihem chu anopna, hahna na, dimsetna tu ding hin, hichu hi neokhat thilse na chunga hung lhun teng hilou le negative comment hen lang, call, unknown caller na a kona thuphalou hen lang, thupha jong le na receive teng le, amasapen in thuphalou na receive teng le iti na react am, tiu ahi neokhat nin seipeh thei diu ham? Kipa um in na. Chi, kei hi tam, call a kihou sang a message reply ka pot hin. Call a chu ka pick ji chu vang a chu, unknown call, miss call um le ka le call hin na. Ka le call a ka doh hin na, koi ni am ipi ti am na, te ipi thu tam ta ka doh ji hin na. Call vang hi ka on lou peh na, ka het lou peh na, ahung kha, a miss call um kha le ka le call hin chu la, call um a ka pick tei tei hin na. Chun min, chu, neokhat social media kilut jeh a chu, i ngailut jeh a chu in call hin na. Mi ngailut chan a la in call hin jong phatah a houpi ngai hin na. Min, actually, upa neo ko, ama video na thang hin. Na chate nin call sa in tia ko. Tia ko, upa neo chu, na sei, na ha, na kile se, na, min a ha dem chu e banga. I to lou ja ke lou hin na. Tua jong hi ima kilo banga hi, ni sa number ki WhatsApp hen lang, phone call jong pi pi min na. Chu, i lung kisuk lou kom ta. Ngen call va. Gam tia se lou boi ji na, jong lon pe ta lou hon. Mi se lon pe ta na pha lou hin na. Ya chu, jong, tiam khat na lung kisuk lou pe ta ni la call kha va na. Ni la call kha va, ka lung han a nom kha ni ngaidam din lang na. E chu, i lung nop pe ta min, in call kha la pate ta kihoupi hin na. I lung hang jong la min call la kon kihoupi kit. E banga chu, in call nu in call pa chu, a boi le chun jong kilunghang pai hin na. E chun, kei vang hi thil se leng call sa na hi message na. Message reply kha ka pot na he. E chu min i ngaichat, a ngaichat, a het lou in doh ting le in jong i het kham kham chu ki share chu. I bol thei lou vang chu, ka bol thei ba ka ti jeng hin na. Ka bol thei um le, ei sang a subscriber form je mo na. Mo chu a boi nau chu, ne ya an, a ki solve pi ji hin na. Pa min koi tabang, asatna YouTube lampang a na, boina nei um a jong le, i loi pau, i nao pau, i u pau, na koi ding i pi am ke poi. Ama hi ina doh ji thei u, call sanga message chu, ina bol u hite ti chu, ka ke sau hin tin. Ahin, anopna le ahahna hi neokhat nan sei be, nan sei thei ding. Okay. Anopna le ahahna hi, anopna hi ga kisei, anopna hi ga sei masa leng na, anopna hi le. Kisei ta, i ga pot to a, i ga pot ta min in het khun na. Min ya ko i jong kipah chu. Chule, i pot to a, i hahsat ko mong le, lampi dunga gari sit ji am helou le, boina to ko mong le. I pot, i lai vel a mi i het lou le, na va anu mai chu. Chu ko, i potdoh na, min i hetna chu le, ngailut jal a, i kimuto pi u na. Numa nom in na. Chun, atam ka vang kon, ka in mu in, i mu pen a hui mi man sei lou. In ha le phone a hon na message sei ve tau. Tuni kan mu, na kile sa em ti u chu. Chu aman in kihe lou, aman he ya chu in hom sat ngai hen na. In hom sat le chun, len da thei lou hen na, kihoupi tete hen na. Chun, ti chu anopna hen, dia anopna ka het vang he, Lamka lang hen na. Lamka lang mi jong tam hen na. Lamka lang i chi le chun, ama anom he. Chu i heng na tam hen na. Tu chung masa ningkum August a Lamka ka chi chu. Bunia ka chi mano jong dimset na hen na. Jing ta le la, sak le, ka le, heng hen na. Chu, mon ngailut jal a chu, in vai yo na, kei Lamka ka chi het ji va chu na. Vlog mi a kibol la chun. Ka loi pa khat pa di di chu. Jingkah la ka hung de he ka ti. In koma khat ten jingkah bu nul pha va chu ka sei boipi le, sa chu ana koi le lai hen na. Nilhah ka chi gol ken le, khat la nom kit pha na chu ka loi pa ya chu, i loi ngai ta chu ki tiam thei. Adang lo chu ka chi hen na. Chu ka loi pa hung mo lo han ta hen na. Na chi ko ko jing a, ki ko mo lo mi dang na chi a chi chu. Chu i loi pa ya chu, adang ho la si sang a chu, i loi pa la siang la ki tu thei hen na. Chu Lamka chi la nom e. Ti chu la ya nom mo ka ti lai boi na. Lamka lang ko i he, ana tam min chu le, i ngailu, ana tam ji, mi tam ji hon na. Ahahna chu le, hiti sei da. Thilse kibol, kabol mong e ti na helou in na. I potdoh na ko, em khat, seidoh theilou khat. Guhthim a i bol got jong le khun, i he la ha in na. Akila kigen thei in na. Ipi, chule i potdoh na ko, ipi kabol khel in min, ei dem dem na, chu kiti ja chu. Aching thei ta ko kimang in na. Chule mi la a kalhat ding le kei hi, aneo pen a kei gel bou in na. Alhasam pen a kigel a, kilha chu, kiletsahna vang kanei poi na, ti chu. Kasei. Alum ila hana ti chu, neo ta na. Pami. Kineosah hi letna hi bou hin, Pakai Jesun jong ana seisah ahitan Bible a. Neo pen chu len pen ahi ti chu hin. Hia chu kineosah utin thilbol nauva hin. Brother pa kon imudoh thei u ahin. Kineosah tah in tong jing u hite ti chu iga seinom u ahin tin. Aban question na chu tin, aban question, achaina hitan hijongle chu masang hin khat kaga seinom in. Content hi, hapta khat ahiloule lha khat na hi ijat ho nasemdoh jiem ti neo khat neiga seipeh thei diu ham? Amen na. Content hi, lha khat na hi 10 ho na. Ko ho. Ko 10, 8, 9, 10 kiti lai na. Koi kasemdoh ji. Oh. Achuti ahile, 8, 9, 10 ho chu semdoh ahile chun inchen semna thei hi thou ta chu na. Kikol a sem thei na. Eiho dinga hi, eiho dinga hi, kikol thei lou chu. Eiho chu nei chu. Kikol thei lou la, ahung lut le. Ahung lut masanga, achena le kichai ta na. Hichu, midang jat dang khun, a views ho, subscriber, midang nei ho khun na. Pata, kilamdoh, thil kilamdoh hin na. Hichun eiho vang hi, tua video, lha khat na video, 8, 9, 8, 8, 9, 10 ho na kasemdoh kati chu. Chu khun, keiho hin, $100 a pat na ki withdraw thei hin na. $100, $100 khu alhit phat le khun, kinopsah kit ding ato. Acha. Kinopsah kit in tin, ya chu, $100 hin phat le khun. Lhing tai ta ho, kivo kit in na. Ewa, lha kit le chun, abul a pat na khu. Kitha pat kit na. Enge, abul a kiham bol kit na. Abul a vang chu, lhase a chu kana mu thou in na. Chomkhat gal hung chu na, nga kipat til lai, chom sot a kana ngah uvin na. 2 months, 3 months kana ngah uvin. Kong tha pat le mi lhan ni a hung kigom ti na. Wa chom chu wa kum thum langa vang chu, masang ma lhase kan kit in na. Okay. Chun, sum lang a kasei be le YouTube hin pan titi lou hin direct nga a monetization hi thei lou lai vanga sum lou an buipi hi. In doh ji uvin na. Kei a kasei la kei in kana pan a chu, monetization bol ding kana gel pha lou hin. Hours hour jong na val set ta subscriber jong 6K lang hitai na. Chong chu va kalunglut na pass kati na. Sum lou kana gel lou hin na. Kabol bol le hin 6K na pha ta chule, watch hour jong kalang pen pha ta chu. Kan mudoh phat na kakibol be min na. Chi, kakibol sa ai, credit ka ga pe leng na. Ning Hang Sing na. Ning Hang Sing hin. Ama khun, phatah a eibuipi chu, monetization lang hen lang ipi jong le, phatah a nei buipi na. Chule, Ning Hang Sing jal a kona khu, kei YouTube kabol masanga hi, Kuki, KYS na. KYS kiti ve to, Kuki YouTubers kiti tin na. Chu, first meet hi Lamka ana nei gu noi chu a. Kei cha chu 1.2K ma pha na la hin. Ka ja chan tin, ka chi ngam lou hin na. Ka chi ngam lou, Ning Hang Sing khun ei kou hin na. Kei a subscriber lhom val le kahung ngam e, kei a asai kati le. A chu in, hung in le, kei le kithopi ne he tia na. A chu Lamka amo nung kamo a ju in na. A vlog na ve leu chun chi la, first meet la ka chi ni khu. Koima. Tua jong le, kei la acha hin na. La kasei le, tua Proudy ho hon na. Proudy ho in, chule Ben Apper in, tua abol te in Rosie Pink kiti ho na. Zai Kim. Obet Lego, min ha mi ho na. Amo ei sang sang an kipan masa va, me pha ka mai ta, amo la ka hat ding kiti ka ja acha hin na. Ewa Ning Hang Sing in, ei puia, ita chu, hichi meeting nia chu, YouTube earning lang ho hen lang pi le, content ti bol ho, an sei chu ka thong min na. Chapa na chu, kong kipe ta. Kong kipe, amo support na ja hin na. Chule kei sanga an senior ho na, ka nam je mo hin, mi ma ho hin. Siam boi ho kei sang kipan nu kha hin na. To, ka ni ho kipan nu kha hin. To le, kei sang ta subscriber tam ta in na. To hai kei di hi, ang off na hi khat hung val kit ta in na. E chu ilung YouTube video sem in kiti jong hi, ilunggel kisuh lou pa um lou hin na. Ilunggel kisuh le kisem dan le, ilunggel kipa na content limse na. Ka ga le, YouTube channel kan nei, kan gel doh ji. Ipi le, ipi ibol jong le na, circle jong hi thupi mong mong dan hi, ka na sei dan hi ka vet na hi le. YouTuber ho toh ana kivop dan hi chun, ichan ham khat nau tua hi na hi mai thei na, eiva sei thei lou hin hinkho chu up down hin hi jong le, i circle jong hi phatea kisem ngai e, ti chu, i hetdoh khat ahi in, kipa min. Ka sei ve nge na, ka sei hin na. Chu YouTube na bol na thil um a le na. Nge kei chu subscriber katam nei ti kati na hi point na. Asang lang ho subscriber tam nei ho ten collaborate ha bol in na. Kiphat lam lou de. Ya kei jong kan kiphat lam a kana chi dan a chun tua hi. Ma kabol doh lou din na. Chu subscriber tam nei hen lang, tam, kisei le min, an het masa ho na. Ho te collaborate ha nei le chun. I khantou diu ahi ti chu na. Ku chunga, khatvei, ka jolpa ti din na, Lalbem Khongsai na, Mongbung hoi. Ama in kouvin kei jong, min in kei hi, min in kou le kachi da nu, kachi da thei ji lou in na. Aso, in ko te hon, sei da, insunga la che kou le hung pon, min la le un kou la chi le ti in na. Hichu min kinepi ta in kou ni ting le chun. Kichi da thei ji lou chu. Ai jo kiphalam ji in na. Kei pen ta kiti tuni ko ang e, KTSK ma ne wang in na. No nin kou hi, kei jo hi, kakiphat lam chu. Hiti banga, lai la to dinga, i kijing lou in na. Jong no ngailutna jal a, kei jong no kithopi la kong in na. Chun, kisupport chiu te, kisupport kal wala phadim poi ti je ing. Pa mi. Ipi pi hile, achaina lam chu na mano tau hitin, achaina pen a, kadoh nom chu hile. Khangthah ten, khangthah te hilou le, social media platform chipi dia kigo ho, koma hi ipi nasei nom am? Jong kasei ta in na. Le chu, na thanop tah tah na, na chomkhat lunglut mana na bol ding bol hih na kati pi, ti nom in na. Le chu, chomkhat lunglut mana bol le, kithase pai pai lou in na. Yo kasei banga YouTube bang hi, mi thase jo chi lou in na. Le chu, ya chu, mi na chomcha khet na lunglut na, na ngah pai ding banga chu bol lou ding na. Ya chu social media kiti hi, kei sanga het diu in na, he soh kei diu in na. Hichu, i lunglut lou a le, upai kinei poi. Achule, i kisupport lou a le, kerel in jong kichi thei poi, kichipi thei poi. Chu na. Kipa min, apat na apat achain i viewer ho, ahin ve jouse chu, kipa thu kahin seiyin chutah le, i loipau, tuni nikho a i kihoulimpiu, brother Bem Touthang, ama jong, eiho ngailutna jal a, hung kalsong hi pouvin, hijeh chun, keiho KTS team in, kakipah uve, kakipah momo uve ti hi kamcheng in jong kasei uvin na. Kamcheng a sei hi, ti sei dam tulai a hi, alhing jou lou tobang khat in aum in hijeh chun. Alhing momo in kakipah momo uve ti hi, vetsah in na. Hiche KTS te staff thalheng a hiche hi, nampon ti dam, muffler neo khat hi, brother Bem Touthang hi hin hoping katin hiche chu, kakipah nau vetsah na, kahin bol hi e. Hana to iti. Pa mi. Amen na. Nang je. Hichu hin tin, ipi hile, achaina pen a dingin aman neo khat seinom nei ahile ama phat na piu te. Ya, kipa thu, akisei chim thei pon na. Ya, dong first time in. Phat dang a chu kinei na, ya, kasei banga chu interaction video na. Eloi gol to kistoa ta chu in muna hung loi. Kakichi loi um tho na, ya, tabang, lai KTS Cable Network, nei invite na na. Jong kakipah in, chule, kahin sei sunga chu isei khel dimset din na, ichu thusei thei akipon na, houlim them kilou in. Chu houlim sanga tohna jo hi, ibol thei jo in na. Chun kong kihoulim sanga chu kasei khel dimset din jongle, sei khel ho chu in aget them uva na. Isei khau, ave ho, nangho dinga, phatchomna thei, chang khat chang ni men na. Tho che, in ajui ding kong akinem in, iphatchompi ding akinem in na. Chun akisei khel ho chu, hung sei ta kingaidam ding in na. Kan ti me chule. Kin jong KTS Cable Network hi, kakithopi thei pen hin na. Nangma kibol thei kinei pon jongle. I kisupport khat le khat, i kisupport to nau hin. Hijeh chun, mabana jong KTS Cable Network hi hung khangtou jing hen lang na. Eiho dinga hi, hiche platform ho hi, um be lou hin na. Hichu, tu khanga hi, tho um te hi, i tosot diu, i kipapi diu na. I sut lha lou diu tina hi bou. Kitosot lou. I kitosot lou diu. I kitosot tho diu hin na. Hichun KTS Cable Network hung khangtou jing hen lang. Subscribers in, views in, chule mi tampi phatchompi na hin nei teitei in ti chu. Chena kan sei nom hi. Pa mi. Apat na pat achaina gei, nahin, hin ve jouse chunga kipa thu hung kisei in, abana YouTube hen lang, cable lampang hen lang, ipi video hijongle hung kisem na ho ahin, hin support jing uvin lang hiche cable jong hi. Ajeh chu hiche cable hi, eiho a hin, keiho personal a jong ahipon, mi jouse platform, ahilou ahile, mi jouse in lunggel seina thei ding na, muna kisem ahi jeh chun, hin support jing uvin ti chu, KTS team in, achaina pen a, kipa thu sei tagom a, team na kahin nei u ahi e, kakipah uve.